Oh, Mahlzeit. Ble zeiga wadja re Mahlzeit fuerzok. Servus. Wer is jetzt er schon wieder da? Kenn ich net. So. Servus, Jaron. Ja, ne. Dass das nie aufs erste Mal geht, die Scheiße. Is ja Wahnsinn, oder? Jetzt halt. Mahlzeit. Und jetzt e Babuse. Ja, mir net los. Das geht doch, oder? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Hallo? Ah, net. Läuft rückwärts. Jetzt halt. Ah, no, die Eier, Mann. Brauch Eier. Ja, du brauchst wirklich Eier. Aber die Dere. Dere. Frohe Weihnachten, Alter. Mahlzeit, ja, dir, sicherlich. Da is noch e Nest, da is noch e Nest. Dere, Fuerzok, habe dere. Moin, Schmidt, Matthias Schmidt, Triskill. Ich weiß noch net genau, wie ich's mach. Ich brauch Vorschläge. Macht's Vorschläge. Ich weiß net, wie, also ich konnt schon über Nightbot machen, irgendwie Gewinnspiel. Auf jeden Fall hau ich halt 20 Euro PSN aus. Weiß jeder. Also easy. Aber Fuerzok, wie kann man's machen? Der Hintergrund is jetzt aber schon weg, oder? Is er immer noch da? Wohl. Ja, was? Der Hintergrund. Nur mal vorher grad e Solo eingezogen. Solo-Sieg, ne? Ja, ich weiß ja net. Frohe Ostern. Ach so, einfach durchgeben, ja. Das war natürlich auch eine Möglichkeit, gell? Ja, das kriegen wir schon. Ganz easy. Servus, Nick. Ja, das ist wie. Trifft er mich wieder. Hast du grad einen Sieg geholt, oder was? Ja. Hallo Nick Dick. Is eine Auslosung, ja, tät ich auch sagen. Ich tät sagen, wir machen um 11 eine und um 12 nochmal eine. Jeweils 10 Euro. Ganz easy. Is da nix los? Ah, bist du im Ruhiger? Ich hab jetzt zwei goldenes Gras, was sagst du da dazu? Was hast du geholt? Zwar goldenes Gas hab ich jetzt. Was sagst du da dazu? Sag ich eigentlich gar nix mehr. Da kann ich gar nix mehr sagen. Lag ist klar im Vorteil, das ist auch klar. Blau Pump. Ja. Ist da einer hergeflogen oder net? Ah, jetzt kommt noch einer. Ja, cool. Wo ist denn der? Jetzt kommt schon wieder so ein depperter Flieger, ich krieg einen Vogel ohne Scheiß. Ist der irgendwo da unten? Ja, der liegt da anders. Wo ist denn der jetzt? Wo ist denn der jetzt? Gib mir noch. Was? Von der. Seid ihr nimmer wach, meinst du? Ja, das kann ich. Kann man auch schon her, wenn's ist. Kein Mensch. Servus. Servus. Darf ich ein bissel mitspielen? Ja, ich spiel jetzt nur Solo. Ja, da ist einer. Alter. Kommt näher her. Wo ist jetzt er hergekommen, der Pisser? Krass. Jawohl, merci. Gib noch mal einer. Da ist noch einer unten. Hab ich genau gehört. Wo ist er denn? War noch einer. Ja, wo kommen die jetzt alle her? Springer, der feige Hund. Oh, noch einer. Ja, jetzt wird's besser. Sollten uns jetzt gleich entdeckt, Burschen. Servus, ho, ho. Was? Aber wir können es nicht verlieren, komm. Hau rauf, mein Flieger rauf, weißt. Mann, ich bleib drin sitzen. Die anderen noch. Wer hier? widder nix. Ein Biggie. Da hinten war er auf jeden Fall. Ich hab ganz klar, hab ich noch einen gehört da. Servus, Lotz, Tag, habediere, merci. Servus, Mari. Easy. Fahr ich widder runner. Da hab ich noch einen gehört. Wo is der hin? So net, gell, Birscherl? Ich hab doch da ganz klar noch einen gehört. Der versteckt sich bestimmt da hinterm Berg irgendwo. Das kann's doch net sein, Leute. Schießt auf mich. Er schießt auf dich. Jetzt hör ich ihn widder. Ich hör ihn. Widder, der, wenn jetzt da irgendwo steht, will ich ihn anfallen. In die Kisten. Kellerhaus. Oh, Geschenk. Wieder. Nein, nimm den. So. Alter. Ja, wann verlos ich? Das is e gute Frage. Das weiß ich immer noch net. Aber ich werd mich jetzt danach gleich damit beschäftigen. Ah, okay. So, du warst das also. Nice. Alter, was nemm ich da mit? Was nemm ich da mit? Sniper. Rift. Wo is Kiss? Aha, da schießt einer. Wo is er noch? Ah, der fliegt da oben. Jetzt hab ich natürlich keinen Sniper mehr. Is nimmer. Die Waffe. Das war's natürlich, wenn der jetzt laufen fährt. Hau ab, oder? Keine Ahnung, Alter. Keine Ahnung, was der tut. Ja, Matti, wann ich verlos? Ja, ich weiß net. Ich hab gemeint, um 11 und um 12, aber vielleicht auch schon eher. Also jeweils 10 Euro einfach mal ausbashen. Weihnachtsnoobs, ne? Jetzt komm uffa da. Der is da unten. Da is er, ich seh ihn schon. Fahr uffa mit der Seilbahn, komm. Alle fahr uffa. Da steht er. Gut. So, jetzt. Wo is denn der? Also. Wo is er jetzt? davon kommt er. So einfach geht's aa net, Bursche. Hau ab, oder was? Das is dieser andere. Hä? Kumm nur her, du Pisser. Ja, bin ja aa nimmer drin. Das wär echt schön. Ja, der is anders weg. Jetzt hat er nix mehr. Der hat nix mehr. So schaut's nämlich aus. Komm, kann ich mal anschwungen. Kann ich net. Jetzt kommt die Zone gleich. Fuck. Boah, Verbände. Oi, er sie. Busch. Was hat der das? Scheiß auf die Kisten. Ja, der hat zwei SCARs. Kann ich verbinden. Okay. Was wär's denn? Wo is der hin? Unten steht, unten, unten, ich hab keiner zweiter. Ja. Weihnachtsnoob. Das war der erste Weihnachtsnoob. Ah, der Verbände. Wieder eine Kiste. Da hinten läuft auch noch. Oh, Intense, Alter. Was ist denn das da mal? Es haben bloß noch fünf Leut. Krass. Ja, Verbände, Leute. Ein Riesenthema. Scheiße, nix da. Geht das auf mich? Die geben mir halt irgendwo Verbände. Jawohl. Easy. Der Bäckerbusch. Ah, da läuft er. Net gesiehn. Ja, en Granatwerfer. Okay. Was is denn des für e Baam, hey? Ja, do is einer. Do is einer. Wo kommt der? Krass. Ja, des war wieder. Er versteckt sich einfach do drin. Ja, wart einmal, ich muss jetzt schnell des mit dem Livestream klären. Hab jetzt eigentlich kaa Zeit, so, wirklich. Spielen mer später, okay? Ja. Wo is denn jetzt der Babuse hin? Ei, des is immer was. So, jetzt schauen mer mal. Ja, bist du abgehauen, oder was? Ja, ich glaub, er hat's rausgehaut da. Irgendwie tut er bei Fortnite jetzt nix mehr da. Warte mal schnell. Ich muss einmal nochmal nei starten, das Fortnite-Zeig da. Ja, ich muss jetzt da mal schnell was ausprobieren. Jetzt passt's auf, Burschen. Jetzt schreibt da mal jeder e Zahl rein. Schreibt's mal e Nummer rein. Also nur e Test jetzt, gell? Ich kann ja auch mitspielen. Ja, zwischen 1 und 100 is halt schon krass eigentlich. Wie viel haben mer denn Leut? Kann ich ja kleiner machen. Ah, was is denn los jetzt da? Server überfüllt oder was? 44 is e Schnapszahl. So weiß jeder, muss e Schnapszahl. Ah, wie lang läuft jetzt das? Okay. Eins, zwei, drei, vier. Cancel. verstehe net, wie ma do Nummer einstellen kann. Zeit. Patch-Vorgang läuft. Ah, jetzt halt. Cool. Gibt's mir jetzt e Zahl zwischen 1 und 10 ei? Ah, so hat es hier. Jetzt hab ich's drauf. Ja, okay. Die richtige Nummer war noch net dabei. Und lauft's jetzt wieder, oder was? Ich seh di wieder net. Wie, du siehst mich? Ah, wart einmal. Wie seh ich di? Aber ich kann aa net eintreten bei dir. Ich kann dir nur Einladung schicken. 0. 7. Ah, jetzt geht's wieder. Haha. Nick Dick hat gewonnen. Hat aber noch net Zeit, gell, muss ma aa sagen. Na, so kann ma das machen, wenn's is. Stell jetzt gleich mei PSN-Karten. Also, so, wie macht ma's? Macht ma's um, wann soll ma's machen? Also den ersten Zehner. Machen ma's um halb 11, oder? 10:30. Seid's da noch fit? Ja, genau. 10:30 machen ma den ersten Zehner. Ganz easy. Da kann ma natürlich aa irgendwas spielen, war aa episch, ne? Aber weiß aa net. Das haut immer net hin bei unserm Kindergarten. Also wenn ma natürlich grad im Spiel sind, episch, dann können ma natürlich net abbrechen. 5 Minuten hin oder her is jetzt aa wurscht. Babuse. Was los? Leise, oder was? Ich brauch noch a Oa. Ja, das kann da hinten sein. Was brauchst du? Oa? Wo sind die Oa? Naja, musst sechs so Oa finden an die Weihen. Ohne Scheiß. Fünf hab ich schon. Du bist so ein Streber, ey. So Wahnsinn. Das ist das letzte Oa, was abgeht. A Oa brauch ich noch. A Oa. Na, zuerst müssen wir's raisen, ich sag mal. Ja, aufs Haus kommen wir nicht hin, das kann ich gleich schon sagen. Dann bleiben wir ja auf 100. Der linke macht mir aber Sorgen. Ja, ziemlich tief ist der. Uns Krüppel. Da liegt was. Oh, leck, da kommen noch. Okay. Ich will doch nicht. Wo han se? Wo han se die Bäckerburschen? Ich glaub, dass die weitergeflogen sind, oder? Nein, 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 sind noch da. Ich weiß nicht, wo er hin ist. Aber wahrscheinlich beim Baum, oder? Da is einer. Okay. Zwei. Einen hab ich. Hier. Zwei hab ich. Dort hier? Da grab ich noch einer, aber der is im Wasser drin, den seh ich net. Brauchst du was? Ich hab zwei Pumpen, zwei Tactical. Ja, da is ein Sturmgewehr. Da kommt noch einer. Ich möcht den wiederbeleben. Oder Blue Life, der Sakra. Ah ja, muss ich jetzt einschenken, den Burschen. Ah, is das Haus drin? Da jetzt auch einer draufgegangen sein muss. Ja, da hat er einiges. Braucht die Ohr. Und noch Ohr. Und noch Ohr. Lecker. Doch, da haben sie. Was für Ohr? Kann ich auch brauchen. Ich glaub schon. Ah, doch, das muss ich nicht. Ah, okay. Nehmen wir. So, Pumpe kann der haben. Da muss noch irgendwo Loot von dem anderen liegen. Wo ist der da? Na, der hat nix gehabt, wahrscheinlich. So ein Scar am Anfang ist natürlich schon geil. Ja, ja. Brauchen wir nicht diskutieren, ne? Brauchen wir nicht diskutieren. Schaut's aus mit den anderen? Da haben noch mehrere hergeflogen. Nein, ich glaub, das war's schon. Wie viel hast denn du? Gar keinen. Ich hab drei, ach so. Was kann ich da haben, ne? Kisten. Schau mal, der Geschenk dabei ist das Scheiß. Fort, da fort. Ich mein, da sind noch da, war da schon. Ich sag, dass da noch schon einer da. Dann wieder campen, so halt. Ja, da hinten in dem Häusl, da sitzen sie auch gern drin. Da ist ein goldener Automat. Ja, jetzt haben wir den Loot. Wir haben noch einen Biggie für dich. Und da hinten. Medipack hätt ich auch noch. Was ist jetzt? Zwei Biggies. Ich hab auch einen. Ich möchte Einladung. Ja, ich hab privat gestellt. Lass uns halt erst einmal zocken, Grütze-Fußball. Da hinten liegt noch ein Biggie, weißt du nicht? Ja, ich bin schon am Wetzen hier. Das waren echt. Von alle, ja. Komisch. Oder die Munkisten oder um. Ah, da ist er. Ich muss schnell da hinten fliegen. Wir haben ja vorhin eine Zone, muss ich schnell hinten. Ja, da hinten hab ich auch noch Holz. Das ist ein Riesenthema. Hashtag. Da sind noch, Alter, da sind zwei Kisten drin. Noch mehr Biggie und ein Granatwerfer, ja, alle rein. Den Biggie kannst du den auch noch. Na, ich hab noch ein Medipack. Kannst du den noch reinziehen, oder? Ja, ja, ich mein. Gescheite Pump, Alter. Und ein blauer Sniper ist auch noch da. Ich mein, Mann. Episch, oder? Wo ist ein blauer Sniper oder auch noch? Nee, ich hab auch nicht. Ich mach noch mit. Führungstechnik. Die Pumpe liegt da nicht ganz umeinander einigermaßen. Ist nix mehr. Ja, ich hab eine kleine Taktik da, aber sonst. kummst du jetzt schun voran, gell? Do kummst schun voran. Jetzt sin mer eh schun, Leit. Do schaut's hie, grünes Sturmgewehr. Das do net brauchen, oder? Oh, war auf der anderen Seite schon. Do is schun. Absoluter Geheimtipp. Do is aa net schun. Nee, widder net. Nee, nee, do. Christbaum is aa noch net. Riesenthema, oder so, Riesenthema. Ah, jetzt hab ich en Luftballon verloren. Scheiße. Do is noch einer. Wart do. Ah, ja, do oben. Hier vier dabei noch. Brauchst gar net mitnehmen. Wenn du einen hast, ewig. Außer du setzt do eben en Rift oder so. Oder han ich geriftet? Ein Lami! Alter, zur Zeit sin so viele Lamis drin. Findst du ja? Also zur Zeit is es echt heftig. Muss ma schauen, net, dass die Rift-Typen daherkommen. Is ja Wahnsinn, was zur Zeit Lamis drin han, oder? Wieder das ohne Ende Zeug. Nimm do was. Nimm noch ein wenig Holz oder was. Ja, Slurpee darf ma net liegen lassen. Das Rift. Das Rift. Ich hab en Granatwerfer. Wart, ich tu den Sniper weg. Du hast eh einen, oder? Ja. Hast du en Granatwerfer? Geh mal hintere, hintere, hintere. Ja, geh mal hintere. Sheesh. Ma, trifft er wieder net rein. Locker. Dann gehn mer auf Krug. Gar nix. Aha. Ja, locker zu dene Häusern noch hintere gehen, locker. Easy, das is eh do hinten. Do han mer jetzt so en Bubel drin, ja. Do liegen aa noch Eier von, im Wasser. Wasserrand. Brauch ich die? Ja, sechs brauchst du insgesamt. Is das jetzt Ostern oder was? Aber was weiß doch die? Ich weiß doch nicht. Die Luftballon schaut aus. Schau, es war noch. Ich hab ja aa mehr aus. Do unten is aa noch ein Scar, Alter. Zwei Scars in dem Haus, Alter. Flippst du aus, oder? Unten geht's aa noch weiter, do. Das do behandelt, ne? Aber do is aa noch e Kiste. Is aa noch e Kiste. Zonen-Slurpee, muss ich mitnehmen, lass ich fünf Verbände liegen. Steht zwei Medipacks, ja. Oh, den nehm ich schon mit. Ah ja, noch e Kiste. Echt, oder? Ja, noch e Kiste. Hast du Granatwerfer-Mun? Ah ja. Mit Sicherheit. Viere. Schon hingelegt, oder was? Na, wart. Wo bist denn? Hinter dir. Oh, do is noch e Medipack, Alter. Hab ich doch geglaubt net. Da, aufs Auto. Wo? Ah, do. Kommt jemand? Ach so. Na, oder? Doch, do kommen noch her. Westen. Ja, dann schon. Was haben wir? Los. Ja, aber auf alle Fälle is a Baum umgefallen. Irgendwo da han se gelandt. Die han da gleich hergeflogen. Aber wo die jetzt hin? Ja, hinter uns müssen mer aa Acht geben, gell? Da können aa jederzeit welche kommen. Wo han die hin? Han die auf Leisi eini? Seh's net. Die stehen jetzt hinterm Baum, oder? Die han, ah, da han se. Sehst schon, bauen se extrem auf, schau. Ja, kommen jetzt zusammen. So. Jetzt fällt er nimmer runter. Ah, jetzt stehen se unten. Ja, hat seine Bauskills hergezeigt. Ganz stark war, muss ich sagen. Was tun mer? Warten mer da, oder? Warte mal, ich geb ihm jetzt eine dann. Sechsten, ah, Sniper. Jetzt läuft er weiter. Ja, die hupfen da hinterm Berg, aber so komisch. Ah, okay. Oh, jetzt kommt der Flieger. Ja, das han die. Glaub ich, am Flieger. Nein, die han hinten. Der macht Auge, steht hinterm Heisel, steht er heraus, sechsten. Na, da seh ich nicht. Der steht absolut, geht zu mir. Ah, da, ja. Ah, ja, hab ich schon gesehen. Ich möcht snipern, 100 Pro. Er steht immer noch hinterm Heisel. Ah, ja. Aber er hat aber nur ein Auge auf mich, ich weiß nicht. Schau. Ich lock noch mal ein wenig. Ja, jetzt hupft er wie ein Frosch. Wie ein Frosch hupft er. Ja, jetzt bauen sie sich wieder auf. Wieder. Wer war das? Rechts, rechts kommt er. Oder ist er gestanden? Mein Gott, ey. Aber schon vor uns, oder? Die. Ja, ja. Sollen wir abhauen? Einer ist rechts und wieder vergeigt. Riesenthema. Ja. Ein bissel noch, hätt mer noch mit dem Riftwing abhauen können. Waren zwei nachher wahrscheinlich. Einladung. Ah, warte, ich tu mir einen Schon geschickt? Nein, warte. Langt das, wenn ich eine Einladung schicke, oder wie? Normal schon. Auch wenn's privat ist. Jetzt aber ein neues Headset gekriegt hat. Rudi Rolle, ja. Ja. Ich bezweifle es noch. Geht's noch nicht, oder was? Das neue Headset noch nicht erst Update gemacht, ah, grüß Gott. Das neue Headset noch nicht ein Update gemacht, oder was? Nein, das ist noch. Hört sich gut an bis jetzt. Hört sich echt schon gut an. Hört sich schon gut an. Es rauscht zumindest nix. Da geht nur Einladung noch. Für wen? Ja, gut, Lobby. Was? Du bist komplett privat. Ja, ja, aber du bist da drin, sonst keiner da, oder? Ach so, ja, Lobby, warte. Ah, okay. Schon wieder. Noch einen neigekriegt, seh ich grad. Was dann? Aber wie kommst du auf die Eier? Ach so, in dem. Ja, Herausforderung, 14 Tage. Ah, der Scheißdreck die ganze Zeit. Wo is den Skin her? Was? Wo is denn den Skin her, ha? 87, Stufe 87, kriegst den. Hast du wieder gekauft, oder? Nein, ich hab bis jetzt erst nur neun Stufen aufgekauft, ne? Sonst nix. Aha. Ah, das Weihnachtsgeld wieder aus. Servus, Last Kings Record. 10:30 nicht vergessen, ne? 10:30, ne? Ich muss da mitspielen. Nein, ich darf nicht mitspielen. Das war ein Witz, wenn ich euch 10 Euro gebe. Also ich nehm schon, so war's nicht. Ich hol mir sogar heute persönlich ab. Ja, Peter, du, für die sammelt man jetzt dann ein Headset. Alle, alles fit bei dir? Oh. Legend oder was? Aber meistens sonst, Lazy waren wir doch grad 1000 Mal heute. Alles fit im Schritt. Das Futter ist alles voll, ist eh klar. Was hat's bei euch zum Essen gegeben, ha? Einiges, oder? Ja, muss, hilft nicht. Hinter mir ist einer, links zu hinten. Oh, können wir wesentlich näher. Ich komm halt bei weitem nicht hinter. Ich komm schon hinter. Wo gehen wir noch hin? Ich geh aufs graue Haus. Da oder so auf uns hinten hoch. Nein, bei uns, das normale. Scheiße, ja, ich bin im Baumhaus. Ah, du Pisser, geh weg! Alter, bin ich jetzt daher geslidet. Ja. Wir ballern schon wieder so. Ja, ja. Überall geht's ab. Wir haben unseren Rest dann, ne? Dann müssen wir den da gleich. Den Bock. Also, da drüben im Haus ist einer drin. Ah, ich weiß schon. Das ist auch einer. Den hab ich 60 schon abgezogen. Das ist jetzt auffällig. Ah, okay. Oh. Ja, der ballert mich schon. Wie er mich wieder trifft. Jetzt komm ich auch noch mehr her. Kommt Thomas. Da. Oh. Ja, aber nicht so lang. Wieder haben wir mir als Rinderrollbraten mit Semmelknödel und Blaukraut und woanders Deepdish. Ja, das glaub ich. Da war der Futtersack wieder voll. Und jetzt sechs Paar Würstel gegeben oder so. Sechs Paar. Sechs? Ja, wir haben irgendwie, glaub ich, jetzt so, wie viel waren wir? Fünf? Waren zwei. weibliche Personen dabei. Wie viel haben wir Schweinswürstel gegessen? Oder Rinder und Schwein. Ja, auf jeden Fall, normal isst man nicht so viel. Oh, mei. War halt schon krass. Oder net? Geht morgens Fressen net wieder weiter? Ja, freilich. Das ist ja klar. Wann geht's erst richtig los? Ah. Nächsten da hier, oder was? Krass. Eisfläche. Jetzt will mein Manschgerl wieder nimmer laufen, hey. Meine Vereisten. Jetzt wüssten wir, warum der schwitzt wieder recht. Geht das Laufen? Na, so. Wieder keine Kiste machen. Bei mir ist auch nix, super. Ah, scheiß auf den Revolver. Braucht kein Mensch. Ja, Pfeiltaste nach unten geht nimmer. Jetzt kann ich nicht mehr. Ja. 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 Was ist los? Ich bin Kisten nicht. Super, einen Granatwerfer und einen Grappler. Ganz toll. Bei mir ist ein Haufen Zeug unten. Ich hätt eine Mini übrig. Ja, übrig. War noch eine Pampe. Na, ich hab auch noch eine Burst. Aber die kannst haben, schau her. Wenn du das willst. Da ist noch so ein Schneeballwerfer bei mir. Hab ich schon. Kannst du den nimmer mitnehmen, oder was? Ich hab auch schon einen. Gibt's ja noch drei. Ich will mir nicht. Scheiße. Da ist noch Kisten drin. Also immer reinschauen. Obwohl man nicht rein kann, aber muss man immer reinschauen. Ja, genau, da muss man immer reinschauen. Da ist auch noch einer. Soll ich zwei mitnehmen? Ja, gehen wir da hinten rein, oder? Ja. Nicht so schnell. Da ist noch mal ein großer. Ich hab noch ein Mini übrig. Ja, ich brauch noch ein Mini, ja. Alter, anders vorbeigefahren an der Pampe. Manst, der dät die Schuh aufleben jetzt? Bleibst du stehen? Ah, Gottchen. Was ist eigentlich mit dem Grappler? Ist doch ein Luftballon. Noch mehr Eierwerfer, oder was? Das gibt's ja nicht, ne? Den hab ich hingelegt. Ja, ja, ein Raketenwerfer. Gehen wir hinten um, oder was? Auf Snoopy? Aisling, oder was? Aisling? Ja, genau, Aisling. Hä? Ja, mit den Luftballons ist er natürlich schon schnell, der Hundling, ne? Kann ihn oben snipern. Wenn er ganz oben ist. Batz! Oh, jetzt geht's immer. Oh, was läuft da? Oh, blaue AK. Oh, Deagle. Ja. Muss ich mitnehmen, Medipack? Muss ich mitnehmen, weiß ich nicht. Eine Burster bei mir noch. Eine Burster nehmen, da ist sie auch. Bei mir ist ein blaues AK herum. Echt, oder? Mhm. Wieder ein Ding gekriegt, oder? Ja, kann ich sagen, was ich genommen hab. Nein. Gut. Das kann ich jetzt öffentlich nicht sagen. Wir schauen noch ganz auf. Da ist meistens noch. Geht's mir herein. Die sind sauber, die sind sauber, die Jungs. Der ist schon vorne, oder? Nice, oder? Was hast du weggelegt? Ja, graue Burst, Burst nicht mehr. Also, nein. Ja, im Snoopy war noch keiner, glaub ich. Ja. Schaut ganz aus. Ja, so einer zu meiner goldenen Scar. Was, jetzt klopft's? Mir klopft's. Das ist jetzt ganz schlecht, ne? Musst du dich unten verstecken? Nein, ich versteck mich schnell. Da muss ich das Beutel rein, da. Bin gleich wieder da. Werden schon gar nicht fressen. Ich bin anders im Business. Bin wieder da. Der schießt da! Der schießt da! Ich glaub, der Flieger hat auf mich geschossen, glaub ich. Fröhliche Weihnachten, Alter. Du bist vielleicht unten auch da drin, ne? Ja, alles gut. So, jetzt hab ich ein goldenes Scar gefunden. Ich weiß nicht. Christmas Suit oder was? Christmas Suit, oder? Bei mir ist noch Biggie. Von dem etwa. Ja. Ich hab einen Slurper. Man kann schon stacken dann. Du bist ja, glaub ich, noch. Ja. Mei. Gefressen haben wir halt ohne Ende. Ja, wir. Warst du da auch, oder? Nein. Ja, bei uns haben wir am Bus noch vorne mit Familie eingefressen. Wieder ein Geschenk. Ah, ne, ne, ne. Alter, Alter, und das, ey. Eine Minigun, die kann ich nicht mehr. Oh, Scheiße. Ich hab nur einen zweiten Slurp jetzt. Zwei große. Keine Mini. Ja, komm, trotzdem, das ist schon so ein Wahnsinn. Ja, jetzt fliegen wir als Luftballon aus. Da war noch en Amazonen-Slurpee. Ich hab schon zwei. Kann ich bitte die PSN-Karte holen, weil ich mir unbedingt den Battle Pass kaufen will, aber ich darf nicht von meinen Eltern, geben mir kaum Geld. Bitte, Bruderherz, bester YouTube-Kanal. Oida. Ja, dir geb ich extra noch 10 Euro, hey. Meinst du, dass ich mich da runner tu? Hallo, Weißi. Hey, aber der Fleischberg. Live oder was? Alle? Er ist live, alle. Geil. Christmas Suit, Alter. Bei mir ist ein Medipack. Frohe Weihnachten, alle. Wieder, das sind drei Kisten. Blaue M4 ist noch da und zwei Medipacks. Medipack kann ich stacken, M4 kann ich auch brauchen. Jetzt hab ich den Maiskorn auch noch reingebaut. Und der Taschenrift war auch noch da. Fuck. Und wo ist das Zeug alles? Wo ist das Zeug alles? Wir haben anders in der Zone hier. Wo ist der Luftballon da? Drei Kisten. Eine Taschenrift muss schon fast jemand mitnehmen. Da ist auch noch mal Zonen-Slurpee. Ja, und dann kannst du mein Biggie noch. Oh, wir schießen, der vor uns. Da ist einer, einer ist. Der hat auch einen Luftballon. Hau da gleich den Zonen-Slurp rein. Ja, ich hab eh noch zwei. Kann ich bei meinem Biggie Der war aber nicht gleich hier, ja. Nein, der war nicht gleich. Kann ich stacken? Hm? Der war nicht gleich. Ja, kann ich stacken. Ja, dann nehm ich die Mini mit. Jetzt ist da noch einer gekommen von einem Bäckerbusch. Ja, dann. Ja, kann man jetzt das Rift nehmen und am Berg raufliegen, ne? Kann man machen, gell? Warte mal. Wo ist denn das? Liegt das noch da, oder? Wer hat denn das? Ja. Ich seh's aber nicht. Ja, da ist. Guck mal da. Ja. Dann warten wir erst mal mit Zone ab, oder? Ja, stimmt. Ja, das schaut aus. Ah, wo seid ihr? Ja, fliegen wir da rauf, oder? Das geht. Yes. Ja, schauen wir mal. 10:30 ist Verlosung. Sag ich dir. Gehen wir auf den Berg um, oder? Yes. Bin schon. Ja, komm mal. Klavier ist auch noch da. Nice. Brauchen wir das? Nein, natürlich nicht. Aber da unten im Haus auch noch. Auf S. Oder ich weiß nicht, ob die noch da haben. Haben sie auf jeden Fall gerade gebaut. Schaut hinter uns aus. Oh, im hohen Berg haben wir noch. Oder Bau, nein, oder? Ja, da gebaut. Gebaut? Wo? Da, da. Den hab ich gebaut. Ach so. Ach so. Ja, easy. Ah, da oben steht einer. Da steht ein Ludi. Ja. Wo haben die alle? Warten wir so viel. Oh, Flieger. Auf uns. Ah, die haben die schon wieder down. Der eine ist weiß. Ja, der macht grad so en Rocket Ride. Achso, die han schon zu zweit. Ja, das hat jetzt täuscht, weil die alle den gleichen Skin gehabt haben. Zu dritt sind's. Wir haben jetzt 10 Leute. Ja, ich mach jetzt schnell das Ding, gell. Die Verlosung. Verlosung. Also, geht schon los. Zahl von 1 bis 10. Eine. Wer die richtige hat, hat gewonnen. Ganz easy. 1. Ja, ich vorher nicht zweimal. Göchen hat gewonnen. Winning number is 5. Jetzt ist spät. Jetzt muss ich schnell schauen, ob ich das schon gekriegt hab. Ja, Göchen hat gewonnen. Aha, jetzt war's langsam. Wo ist jetzt die scheiß PSN? Der Michael Heuber schreibt: „Auf geht's, Jörgi, ich will was sehen.“ Ja, es ist schon vorbei, Leute. Es ist schon vorbei. Der erste Zehner ist schon weg. Der Göchen hat gewonnen. Das Problem ist jetzt bloß, dass ich den Code noch nicht gekriegt hab bei Amazon. Ja, wie kann ich die rein? Kann mir mal auf Instagram folgen, am besten, wenn du das hast. Oder auf Twitter. Alter. Nick Dick, kannst du mir auf Instagram folgen und eine Nachricht schreiben? Ah, nicht Nick Dick, der Göchen. Hashtag Fortmeister schreibst mir, dann weiß ich, dass es du bist. Nein, das geht nicht, weil sonst schreiben wir wieder. Oder über PS4 kann ich auch machen. Wie heißt du? Easy. YouTube auch noch besser. Warte, ich schick's dir über YouTube. Ganz easy. Weißt du, wie du deine YouTube-Nachrichten abrufst? Ja, das hab ich mir auch schon gedacht. Ja, warte mal, ich kann's ihm schon über YouTube auch schicken. Wie geht jetzt das gleich wieder? Das ist gar nicht so easy, glaub ich. Ja, das ist einfach Wahnsinn, hey. Also über YouTube eine Nachricht schreiben, ist heftig. Ja, okay. Also Paul King 1 bist du, oder? 01. Bist du das? Probieren wir halt auch ein Riesending. Muss ja die Buchstaben groß schreiben, ja? Ist auch klar, oder? Ich schreib's jetzt nicht extra groß. GKN 3, ja, okay. Oh, müsste passen. So, ist raus. Ja, zweite Verlosung ist später. Sag Lohne. Ich komm gleich wieder. Muss jetzt da schnell was klären. So. Oh, geht's jetzt wieder, oder was? Ja, geht schon. Schreibe ich, ja, ohne Ende. Was? Was sagst du, Peter? Das ist ja voll im Weihnachtsstress, der Mais. Scheinen. Wo geht's jetzt hin? Geht's hin? Legend, oder? Linke Seite, oder was? Darf ich jetzt schon sagen, oder? Rechts hat er zwar gar Glück nicht gebracht. Jetzt warte mal. Na, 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 net. Gehst weg! In em Baumhaus. Ja, denk mer's. Geh do ummer. Schießt er schon? Ganz dicht, oder was? Schießt nix. Oh, nice. Wieder lassen, Alter. Kommst du jetzt raus? Ich hab nix zum Bauen, hey. Ach, geh, fuck off, ey. Zwo Mann. Hinten is halt aa ener, gell. Komm nimmer. Mira, jetzt mach stopp. So. Passt schon, Köchen. Kein Thema, Alter. Kannst nochmal gewinnen, ja. Auf alle Fälle. HP, was geht mit dir ab? Jo. Wir schauen zum Felix und dann mal runter oder so. Ja, ich komm aa später noch runter. Okay. Alles klar. Nicht mehr zu lang spielen, gell? Nein. Hör bald auf. Halt, bin ja lautlos jetzt. Lonely Lodge. Also am Zeltplatz is wieder gar nix. Ja, is wieder überhaupt nix. Ah, ja. Da is aa nix, da is aa nix. Net einmal e Sturmgewehr. Jawohl. Nur zwo Pumpen und e MP. Ja, gut, nice noch, gell? Oh, geil. Ciao. Also Geschenk. Kurz nice noch, Alter, da bist du aber schon e Woche zu früh dran. Oh, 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 da is die goldene. Geschenk. Scar hab ich da. Da is noch e Jaguar, wenn's is. Ja, so hab ich auch bloß 5 Stück dazu. Na, geh. Was hast du gekriegt? Ja, kaum Infrarot, Alter. Ja, goldene, ja, oder? Hab ich auch gekriegt. Ja, ich nehm's einmal mit. An die Easy rein. Wie schaut's mit Blue Life aus? Haben gar nix. Ja, schau mal, was frisst, Alter. Frisst der Bäder alle, der gierige Hund. Das sagt man nicht. Hast du das Haus echt gelootet, oder? Ja, da war nix drin. Da waren noch Eier, Alter. Da waren Eier. Hinten am, da wo die Bahn nach oben geht. Wo du jetzt grad aus Versehen aufgefahren bist, oder? Nein, nein, ich fahr immer auf. Ja, da. Jetzt haben wir erst die Schwammerl. Aber haben keine Schwammerl mehr, komischerweise. Da waren 1000 Schwammerl, wo ich bin. Die hast nix gesehen, ja? Im Wasser unten. Alter. Oh ja, aber. Beim Scheiß. Ja, wir haben jetzt gleich zu viert Göchen. Ja, weil der HP noch, Präkollaps kommt noch. Aber Verlosung is noch mal, ne? Ich geb mir auch so einen Luftballon. Alter, voll da oben. Schauen wir zu den Flieger auf, oder was? Der hat schon so, oder? Okay. Da, dann da. Dann da. Ich möchte die Minigun haben. Ja, es geht schon mal. Klöken. Köchen, wie heißt denn du? Keine Ahnung, wie man das ausspricht. Was sagst du? Minigun in Gold waren oder wenn die einen haben will. Ja, ich nehme mit, scheiß drauf. Ich hab sechs Stinkgranaten, lege ich weg. Aber 36 Schuss hab ich bloß in der Minigun, das ist ein Witz. Hat der Ja, weißt du, was meine haben? Ich hab kein MP. Gehen wir noch in den Trailerpark, glaub ich. In Trailer? Ja. Zwecks meiner. Nimm gleich mal so ein Ding mit. Ja, den bleibt locker. Oh, da liegt was Lilas. MP. Lila. Also Medipack, ja, nehm ich mit. Hab's ja, Peter, die magst eh du. Ja. Die magst eh du so gern. Geh wieder auf, zwei Kisten herum. Sag einmal. Oh, da haben Minis. Ich brauch noch einen. Ja, da. Da hinten ist noch ein Jaguar. Warte. Ah, lecker. Das hab ich nicht gelegt. Ich komm bloß einen nehmen. So einen Slurpee, wer kann den? Ja, da her, dann hauen wir den rein. Ja. Ja, genau. Wo ist denn der Oma, oder was? Ja. Im Geschenk drin. Merci. Oh, kleine Slurpees. Scheiß auf den Scrambler. Einfach eine Verlosung. Gehen wir nicht hin. Ich darf aber nicht in die Mitte nehmen. Ah, komischerweise. Ja. Manche werden so diskriminiert. Ausgrenzt. Was, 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 was? Bei was denn? Diskriminiert werden wir da. Wer? Ja, nee, jeder mit da. So, beim Verlosen, ja, is net. Is jetzt praktisch, Rechtsweg ist ausgeschlossen. Okay. Was tät man? Gehn mer noch widder zu de Rifts. Kruzifix, ich bau mich schon wieder zum Krippe da hin. Luftballon. Na. Ich hab einfach getroffen, sagt er. Da waren Rifts auf jeden Fall. Da unten war noch keiner, da is noch, na ja, gut, is nimmer drin. Oben is noch Kisten. In der Ruine. Such mal Infrarot. Hab jetzt nix gesehen. Oder da unten im Burger noch ein. Burgerladen. Leck mich am Arsch, der Burgerladen. Oh, Biggie. Großer. Ja. Bei mir. Der kann den mitnehmen. Ich hab drei kleine, da müssen wir zusammen. Nein, ich hab ein Medipack und Ja, warte, dann leg ich. Da waren auch noch Minis. Minis. Alter, Minis. Wo bist du mit dem Biggie? Da rum denn da. Da waren Minis bei dem Auto. Ja, dann kann er die fünf Verbände wegwerfen, dann nimm ich selber mit. Ich hab zwei Medipacks. Ich kann auch meine Luftballons wegwerfen. Ah. Brauchst eh bloß einen. Ich hab jetzt sechs zur Sicherheit noch, oder? Ja, die brauchst du nicht. Sechs zur Sicherheit. Die MG nimmt keiner mit, oder? Ah, brauchen wir nicht, ja? Da war ein lila AK, darf ich abgeben? Wo? Alter, ja, nein. Ja, nimmst du. Ich hab e Skali. Ich hab e graue. Das ist e blaue AK. Er redet von einer lilanen. Wo? Ah, da ist e lilane. Okay. Ich hab e blaue übrig gelassen. Ja, geb mal zu, weil es schon ein Stück ist. Aber wir können Rifts ja nicht mehr. Oder? Ja, genau, stimmt. Ja, und Luftballons eh weg, ne? Ich hab auch noch dabei. Ah, okay, cool. Angeber. Wahnsinn. Ah. Und? Salty, ist der Berg vorher die nächste ist, ja, weiß auch nicht. 12 hätt ich jetzt gesagt. Ah, doch. Okay. Okay. Wer baut da? Wo? Ich weiß nicht. Wir nicht, aber. Vor mir, oder? Seh aber keinen. Seh auch keinen. Warte mal, Infrarot. Ja, hab ich schon geschaut. Oh, oh. Dann gehen wir doch da rein, oder? Ja, klar, das Loot wirst du kaum mehr finden, oder? Meinst du? Nein, aber so besser ist er nie. War zwei fast runtergefallen. Sechs Luftballon. Da fährt einer links, links neben mir. Wo, für Richtung? Bei Süden. Süden. Da ist einer mit dem Auto zurückgefahren. Ist der unter uns, oder was? Ja, im Busch. Da steht das Auto auf alle Fälle. Also, ah, ja, da vorne. Ein Waldstückel. Und jetzt? Ja, ja, hau drauf. Ja, kannst fast nicht treffen. Wo möcht ich denn hin? Ah. Das sieht man nicht mehr. Ah. Kann ich nicht. Ja, warte, wie viele Leute haben wir jetzt? Warte mal, warte mal vor der Sache. Bleib mal locker. Das wird mir ewig, gell? Ja, gut. Können wir dann gleich auch machen. Nach der Runde. Dann ist es halt vorbei, ne? Oh. Hat jetzt einer draufgebaut? Nein. Zone bounced, dann haben wir auch gleich drin, gell? Ja, da zirkt ja bloß ab, wenn's bounced. Ein Scheiß. Da hinten noch Loot. Ist da unten? Oh nein, ist der Busch. Ja, also 10 Euro kann man nochmal gewinnen. Nach der Runde mach ich nochmal eine Verlosung. Oder? Natürlich, der Rechtsweg ist ausgeschlossen. Das muss ja klar sein. Da vorne ist ein Flieger. Wo? Wo? Auf SW, hinter die Baum. Easy. Dann holen wir aber mit dem Infrarot, Alter, easy. Da wird jetzt gleich von hinten einer daherkommen, wenn wir nicht aufpassen da. Man kann da voll herkriegt. Ja, okay. Oh, Falle. Ach so. Ja, ich hab keine. Oder? Null, ich hab gar nix. Ja, gehen wir zu, oder was? Was ist das Blaue da? Was für Blaues? Ah, scheiße, Burst. Brauch ich nicht. Wo ist denn der Babuse? Ja, oben am Berg, Hans. Warte mal. Grad die. Ach so. SW. Haben wir grad die Base gebaut, ne? Ja, der schaut aus. Warte mal. Gibst du mal eine? Ah, ja, nein, jetzt schaut er nicht mehr aus. Wo? Ja, jetzt schaut er wieder ein wenig aus. Wart, rechts neben uns, Raketen geflogen. 300. Ah ja, er snipert mich, ist klar, ist klar. Dass mich er von da snipert. Peter, gib mir mal, hast du noch was? Oh, in der Zone, Hans. Down, down, down. Peter, hast du noch Blue Life? 240 Meter, Alter, geil. Was für hinter uns auf der. Ah ja, gut, der sieht uns nicht. Jetzt sind die genau am Baum, am Berg umhand drin, das ist klar. Das sind die Bäckerburschen. Da ist aber noch einer irgendwo. Hat denn irgendjemand Minis oder was? Ja, ach so. Auf W läuft er. Jetzt gar nicht mitgekriegt, wart. Wo bist du? Ja. Ja, zwei. So. Der geht zum Loot Drop. Gib mir mal eine. Frohe Weihnachten. Oh, das ist. Geh mal hinter raus. Ja, bei uns ist der Loot Drop. Ja, ich hab noch was. Fette Hits. Ich hör nicht auf, Babuse. Ich hör nicht auf. Oben. Oder du? Bleib da. Mit dem Peter. Wir machen schon. Da ist alles da. Da will ich sicher Munition sammeln. Ja, da kommen schon, Scheiße, vor uns. Hinter uns. Wieder hier. Der ist in der Zone, der Depp. Ich triff ihn noch nicht, ich triff ihn noch nicht. Nicht! Was tust du? Hast du ihn, oder? Ja, ja. Ja, ich bin down. Leider. Ich schaff nimmer. Ah, Scheiße. So, dann schauen wir nochmal. Ah, ich geh mich schiffen. Ja, ich mute mich schnell. Machen wir nochmal Verlosung. Wie viel haben wir jetzt? 10 Zuschauer, alles klar, geht los. Vor Zahl von 1 bis 10, Moment. Oder machen wir 11, falls noch einer kommt. Also, wer die richtige Zahl hat, hat gewonnen, ne? Ist ganz easy. Nein, es ist noch nicht losgegangen. Ruhig bleiben. Ihr seid ja eh nicht geil. Es ist noch nicht losgegangen. Da kommt erst einmal Text. Halt einmal, was war jetzt das? So, jetzt geht's los. Drei, Alter, drei. Jawohl. Nein, der Probler hat gewonnen. Wer ist denn der Fullermeister schon wieder? Probler hat gewonnen. Ja, das Dusel vom Scheinbäder. Schon vorbei, Leute, ist schon vorbei. Probler, du hast schon gewonnen. Könnt ihr das nicht lesen, oder was? Anscheinend nicht. 10 Euro. PSN. Das erste Mal, du hast im Turnier auch schon gewonnen, oder? Ja, jetzt müsst ihr aber dafür alle in Stream teilen, gell, und liken und so und Videos liken und den üblichen Scheiß halt, ne? Weiß ja jeder. Wie heißt denn du auf PSN? Du brauchst es jetzt nicht gleich, oder? Weil ich schick's dir dann nochmal. Oder musst du gleich einkaufen? Na, Homo. Okay. Also, wir gleich 15 Nummern einschreiben, gell? Ist auch geil. Fudersack. Spielt mit zwei Accounts, der Kruzifix. 10 Euro. Hat der Filzkill. Ja, ich schick's dir nach dem Stream, okay? Ja, bis ich das jetzt wieder eintipp und Ja, mach's halt schnell, das Ja, ich schick's ihm schnell. Das mach ich eh übers Handy. Aber Zeit, oder? Ich schick's dir gleich, ja, dann ist das erledigt. Bist du online grad? Weihnachtsepische. Ja, freilich mach ich das. Wenn ich sag, dann mach ich's auch. Steh zu meinem Wort. Ja, ich mach ja öfters so Verlosungen. Filzkill, oder? Heißt du? Filzkill 1. Okay. Moment, es geht alles nicht so schnell, ich bin immer der Jünger. Also jeder. Wie gesagt, Groß- und Kleinschreibung schreibt man alles groß, ich schreib's aber nicht groß. Das muss da klar sein. Okay, hast du Nachricht. Wie, Maxi, du hast noch nie en Skin gekauft? Ja, Skin kann ma nimmer verschenken, oder? Oder kann ma noch Skins verschenken? Geht das noch? Das is einmal gegangen, oder? Ich glaub nicht, dass das noch geht. Ja, PSN. Ja, Maxi, wenn du noch nie en Skin gekauft hast, dann tät ich da schon en schenken. Ja, ich hab auch ein paar zum Abdrucken. Ich tät ma schon ein paar Skins verschenken, ne? Aber ich glaub, das geht nimmer. Früher hast du doch das einmal im... Wo war denn das? Zeig ich dir jetzt. Ich glaub, das hast wieder aus, oder das hast du im Shop auswählen können. Ja, verschenken geht das noch? Bitte, bitte, bitte. Maxi, sag einmal, geht das noch oder geht das nimmer? Wenn's geht, dann schenk ich dir en Skin. Irgendeinen natürlich, den wo ich nie hernehm, sag ich. Das muss klar sein. Schwarzen Ritter, Alter. Nol! Ja, du nimmst den hier. John Wick nicht, der is auch von der Season, oder? Ja, schon, aber... Nein, geht nimmer, schreiben's. Das geht nimmer anscheinend. Ja, das is schon schade eigentlich. An Weihnachten hätten sie das schon machen können. Hast du eingelöst? Passt. Cool, alles cool. Wo gehen wir hin? Burghausen. Alles klar. Was? Wenn der Breakfall kommt. Na ja, da werden schon noch ein wenig brauchen. Da, hier haben wir länger. Aber es is mal gegangen, Maxi. Was sagst du? Ja, die muss ich einladen, das stimmt. Ja. Aha. Passt, Problem. Kollaps hat mir grad eine Einladung geschickt. Kein Fritz zu hören. Super, freut mich. Mann, wieder null, hey. Ja, aber Rift. Ja, auf alle. Ah, nice. Na, haben wir grad einen großen reingezogen. Hab's nicht erwarten können. Ich hab en großen. Aber da hab ich Mini. Ich hab zwei große. Scheiß drauf, ich hau mir die zwei. Ja, wenn's... Nein, nehmen wir Minis mit, die können wir alleweil brauchen. Also kann man's voll machen. Ach so, ja, scheiße, stimmt. Ah, ich bin so blöd. Der war halt auch gern voll, ne? Ja, hab ich verkackt. Du weißt schon, was du meinst jetzt. Aber ich wart, ich hab noch Kisten. Da is bestimmt. Ja, ich hab noch en Biggie, ja, ich nehm mir das sogar mit. Ja, Bruder. Ah, jetzt probier ich's da rein. Ja, noch mehr en Biggie. Für jeden hab ich noch en Biggie, gell? Also, da möcht ich nix mehr hören jetzt. Danke, Mate. Bis jetzt hast du ihn noch nicht. Nein, bis jetzt hast du ihn noch nicht. Vielleicht komm ich noch gar nicht durch. Ich hab ein Jump Pad. Was? Nice. Das is Landi 19. Ah, Burst, was soll der Scheiß? Ich war nur Burst. Ja, mit dem Slurpee hier da. Jetzt hab ich noch Minis auch. Fuck. Warte, wirf da noch mehr. Ja, komm rauf. Jetzt hab ich wieder anders verdruckt. Ah, mein scheiß Pfeiltasten. Ich leg jetzt die zwei Biggies da her. Und oben liegen noch Minis. Ich hab ein Biggie. Sushi, waren sie auch schon. Ja, überall waren sie schon. Oh, ziemlich. Im vorderen Haus auch schon. Ja. Jetzt warte mal. Hier am Berg auch. Ach so, Landi, nein. Hab ich noch nie gespielt. Bin zwar schon Bullo gefahren, aber früher im Real Life. Ja, warte, jetzt lad ich mal einen Bäder ein, dass der mal reinkommt da. Machen wir so. Das ist besser, glaub ich. Schaut's mit den Rifts aus? Ja, nach jeder Runde kommt keine Verlosung. Das ist auch ein wenig teuer werden. Ich hab ein Rift. Da oben rein auch. Jetzt hast du schon. Ist er da, oder was? Oh, blaues Sturmgewehr. Ich hab ein Grenz. Ich streame auf Twitch auch gleichzeitig. Logo. Jetzt ist er da. Jetzt ist er da. Jetzt ist er wieder gegangen. Ja, fliegen wir, oder? Ja, los, zack. Zieh los. Aber der? Hopp. Bin's bei mir, Bering. Frohe Weihnachten. Oh, oh, oh. Frohe Weihnachten, hab ich. Oh, das ist, da können wir. Ja, schauen wir mal, Maxi. Geht's Richtung Stuhl, oder? Ich darf noch weiter fliegen. Muss dann noch wesentlich weiter. Ja, aber ich komm nicht weiter. Dann gehen wir auf Brück ungefähr, oder? Ja. Ich flieg gleich Richtung Schiff des Chefs. Ist da der Baum gefallen über der Brück auf dem Berg. Echt, oder? Oh ja, da auf den großen, oder? Ja. Gehen wir halt da durch. Schau her. Ja, also, wir haben nicht so weit gekommen. Wir haben nicht so weit gekommen heute. Treffen wir uns in Shifty. Gehen wir gleich. Auf dem Berg sind wir auf alle Fälle oben. Auf was für einem Berg? Den über mir. Panik. Ja, hinter uns. Aha. Twitch ist einfach Fortnite. Das ist easy eigentlich. Wo haben sie ihn? Ganz anders gelootet da schon. Ah, da ist noch ein Schwammerl. Okay. Tactical. Ah, freilich. Komm. Hab ich auch, glaub ich. Oh, kommen? Seh ich? Ja, ja, kommen runter. Steht vor mir. Ist down. Gottes Aim, Leute. Gottes Aim. Können wir da von hinten noch? Nein. Ja, den Loot kriegen wir nicht mehr, ha? Schade. Ah. Gibt da noch einer, oder was? Ah, die haben noch in der Zone. Triff na halt net. Da schießt von hinten aa jemand, kann das sein? Ja, kann aa sein. Vom Berg oben, ha? Der wird angeschossen. Vom Berg oben schießen se aa noch runner, schau hin. Ja. Dann gehen wir zu dem einmal erst hin, oder? Sniper ist einer. Ja, ich hab ihn wieder. Wieder. Ist auf da oben, gell? 120 Schuss. Geh her, ich hab 150. Warte, da geh her, da geh her. Ja, ich hab's hingelegt. Passt. Oh, super. Alter, so viel brauch ich net. Ja, gut. Oben halt aa noch, gell? Von mir. Kommt runner. Ist weiß. 20er. Down. Einer ist down und einer ist so rechts weggegangen, komisch. Wo ist der noch? Einer ist down, einer lebt noch. Ist aber weak ohne Ende. Der haut sich grad ein Mini ein. Wo ist denn der andere? Der steht da hinter, der ist da, ja. Stark. Hab's. Warte, machst du? Wie lang haben wir noch? Ah, Scheiße. Gibt's irgendwo einen Slurpee oder so einen Scheiß? Ich hab Minis dabei. Verbände haben wir auch nicht, oder? Ein Medipack. Nimm die Minis noch. Da hinten noch Scars und Klumpzeug, Mann. Warte, Minis kann ich auch noch mitnehmen. Heavy Pump. Warte, Minis hab ich alle dabei. Lass mal weiter, Alter. Ich hab noch ein Medipack für einen dann. Da oben ist auch noch mal ein Medipack, das holen wir noch schnell. Mini. Muss los. Ich bin anders One-Shot. Ich hab ein Jump Pad. Bin anders One-Shot. Ja, ich hab ein Rift, wart. Ich hab ein Rift. Alter, geh her. Ja, wart. Geht's her, geht's her, Peter. Wo bist du? Ja, da, neben dir. Muss sofort rein, sonst bin ich hier. So weit links wird's schon weit, ja. Fuck. Ah ja, ich kenn die. Ich hab mich grad abgeknallt. Ja, Richtung. Gehen wir links um, oder? Ja. Ja. Auf alle Fälle. Also ich hab 16 Minis dabei. Das wird noch langen für jeden. Ja, ich hab noch 49. Ich muss mich jetzt erst einmal healen, ich bin anders One-Shot. Bauen wir uns da mal ein, oder? Medipack hat keiner. Ja, ich, aber mir lasst's ja nicht rein. So, wo bist du? Da, bau dir die. Da hau mal her. Minis. Ich weiß noch nicht, Maxi. Jetzt bin ich noch nicht mehr. Mini? Gerade an, ja. Triffst noch einen? Hoppala. Ja, ich bin schon fertig. Brauchst du deine Verbände wieder? Ich hab noch fünf. Ich hab noch zwei. Ja, wie viel Minis hast du noch? Gib mir mal ein paar, wenn du so viel hast. Weil ich hab noch einen Platz frei. Ich hab noch zwei frei. Jetzt, oder? Jetzt müssen wir eh gleich weiter. Hä? Was ist los? Ganze Heilung gegeben hab. Gut, sehr fix. Puh. 15 noch. Ah, okay, 12 noch. Wieder Quanten gekriegt. Ja, Schuss habt ihr ohne Ende, oder was? 741. Ja, 70 hab ich. Oh, ja. Tu mir ein paar her. Ach, du musst, dass ich mich sekt, oder? Nein, das sekt uns ja nicht. Und so. Ja. Was? Brauchst du auch, oder was? Dann gehen wir mal in die Sonne. Ja, na ballert eigentlich. Das war nicht so wie Skrippel. Ah, da oben steht er. Ja, ja, der kommt auch, aber der muss auch in die Zone. Der muss auch, aber kann uns auch nie treffen. Material braucht ihr noch was? Oh, hab ich auch nichts mehr, fuck. Gib ihm eine. Peter, los einmal, hast du so viel oder was? Ich hab 700 Holz. Nein, ich hab kein Holz nimmer. Achtung! Han die schon close oder was? Ja, ja, die han schon eine Runde. Was, ja, ich hab das hergelegt. Ja, merci. Mann, die han vielleicht schon. Ja, ja, wart, ich geh mal am Berg auf. Siehst du? Ah ja, er sieht mich. Ich hab ihn gesehen. Ich mach ihn schon. Schau du. Ja, schau nicht mehr aus. Da kommt einer von links. Der ist bei 120. Ja. Wenn ich ausschau, bin ich halt fällig, ne? Kann nix mehr da, ey. Einer ist da, oder? Ja. Der eine ist weiß, der wo da ist, ist weiß. Ja, das zweite kommt auch grad. Ich treff ihn halt nicht, ich treff ihn halt nicht. Ja, vierte Mann wieder. Oh, der geht wirklich auf. Ja, der nicht. Ja, oder? Ja, wahrscheinlich schon. Die han eh schon oben, oder? Nein. Ja, Stocke. Ja, nein, ist beim Felix. Ah ja, passt. Ja, bis später. Jo, der Ring. Muss mein Love Rider rein tun. Da hab ich einen drei Wins geholt. Ich kann nur noch joinen, oder? Ich hab da grad Einladung geschickt. Gibt nix. Du musst mal ausschauen in deine Nachrichten, da glaub ich, hast du's. Wahrscheinlich. Warte, ich schick da eine. Ja, jetzt haben wir schon vier. So. Twitch-Beschreibung, ja, kann ich schon machen. Nice. Ach so, ja. Außerdem ist die eh in der Beschreibung drin. Jetzt ist Solo Skateboard Magazin da. Was geht da jetzt? Ist der HP am Start? Ja, HP ist am Start. Der hat grad angefangen. Ja, Solo Skateboard Magazin, lass mal ein Like da und das weißt du selber, ne? Dann abonniert mal alle Solo Skateboard Magazin, anders episch die Typen. Na, Merry Christmas. Und Merry Christmas. Vielleicht sponsert uns der auch mal. Ja. Natürlich auch ein Riesenthema. Ja, ich weiß nicht, in der Brauerei ist auch ein bissel was los. Wenn wir später noch runterschauen oder so. Ja, genau. Riesenthema. Ui. Der muss jetzt. Wenn ich steil runterfliege, kann ich einen Krampus unter den Trog einschauen. Krasse Sache. Oh ja, stimmt. Pfui Deiwel. Ah, super. Sexy. Und lieber nix auf Weihnachten. Oh, Gegnerteam, kleine Wagen. Nein. Jetzt fahr ich ab. Mein Gott. Ich hab klingelt. Hab ich schon fertig. Also, nix für uns ist. Ja, ist ja klar, weil du ein Streber bist. Hast du noch was für mich? Ah, nix überlassen. Brauchst du? Weiß ich nicht. Ja, ja, bis dahin hab ich schon, wenn's ist. Wieder Burst zum Abgeben. Soll ich mir gleich mal Dynamit holen? Ah, da hinten haben wir eh alle. Bei uns. Wer ist da drüben? Nein, wir waren mal da. Ach so. Na, warte, wir da mal Dynamit holen. Gut, ich glaub, das machen die ja, oder machst du das? Nein, ich mach das. Das Haus ist fast weg, also da ist keiner drin. Da war Falle gebaut. Da ist ein Geschenk. Doch, da waren schon. Garage ist komplett weg. Der wird halt ins Backstein um sein. Ja, warte mal, ist da. Ist da überhaupt. Sind die da noch drin, oder was? Das war natürlich jetzt, ja, die haben schon. Ja, da ist noch ein Burst. So richtig gelootet haben wir noch nicht. Backstein oben. Doch. Am Dach. Oh, von rechts auch. Ja. Hau rein. Gib da einen. Gib da einen. Ich glaub, die schmeißen, haben zu uns genommen, Granate. 86, den oberen. Ich hab gleich keine Muni mehr. Unten steht auch einer. Ja. Und von rechts steht da, rechts steht in der Mitte einer. Schau mal, dass ich den erwisch. Am Hausdach ist auch noch einer, gell? Wo ist denn der Peter? Da mitten auf der Straße. Da unten steht noch einer. Ja, ich probier's. Ah, der am Hausdach. Ah, ich hab nix mehr. Ich ärger mich grad mit dem in der Mitte. Ah, ja. Ich wollte den Peter raushauen. Den unteren hab ich down, Mais. Ja, der in der Mitte stresst mich ohne Ende. Ich hab halt nur die scheiß Burst, 18 Schuss noch. Er schaut halt auch null aus, gell. Ah, jetzt. 86 hab ich ihm gegeben, den in der Mitte. Echt, oder? Jetzt ist er runtergegangen. Ah ja, jetzt, weil ich laufen muss. Ist der da, oder was? Ja, na, aber ich halt da Bäder noch. Jetzt pass auf, das ist jetzt ganz schnell da kommt. Jetzt hab ich nix mehr zum Bauen. Na, jetzt wieder. Geh her, du Bäckerbursch. Er ist über dir. Er ist über dir, am Dach oben. Ja, der ist ja down. Und jetzt ist einer beim, na, Weihnachtsbaum. Jetzt ist er am Dach oben nochmal. Naja. Sauber. Ja. Ja, ist noch da. Der Bus ist noch da. Easy. Ein Krampus hat zugeschlagen. Weil die waren schon weg, ne? Aber getroffen hab ich's auch, also muss man auch sagen. Was haben denn die Bäckerburschen? Okay. Was? Irgendein Sturmgewehr oder was? Hat doch die ganze Zeit rumgeballert mit irgendwas krass. Ah. Keine Ahnung, wie. Haben wir jetzt den Loot da noch? Ah, Geschenk hat er noch. Das nehmen wir noch. Das, das, das. Und? Oh, goldener Scar. 30 Schuss. Ja, 80. Okay. Was hast du anliegen lassen? Na ja, grüne Burst hab ich gehabt. Geil. In Richtung Zone oder was? Mhm. Na, super. Ja, Skateboard-Magazin, da schaust, gell? So läuft das bei uns ab. Das sind Weihnachtsnoobs. Die haben sich jetzt grad Spiel runtergeladen und jetzt sind sie eingestiegen. Jetzt spielt dann der Vater weiter. Redst du von mir auch, oder was? Hä? Redst du von mir auch? Warum von dir? Ja, ich zähl mich auch grad zu den Weihnachtsnoobs. Ach so, nein, nein. Was Blaues haben wir gar nicht, hä? Noch 10 Verbände hätte ich noch. Ja, ich hab grad noch, ich hab auch vier. Ja, da müssen wir doch noch. Was soll ich lauter machen? Den Spielsound oder mich? Mach doch noch. Schwammerl. Okay, einer. Flieger? Oh, ich hab jetzt keinen Bock auf Flieger. Echt nicht, hey. Gehen wir ins Fußballfeld runter, ja? Bleibt mal aus, ja. Oh, der glaub ich is eh gelandet, hä? Wo? Über uns. Ja, das hat sich fast. Oh, da ist ein Lama. Lama schon wieder. Fußballfeld hinter der Tankstelle oder was das ist. Weil da muss ich hin, da muss ich hin. Das ist so sicher. Und wenn da jetzt einer gelootet hat und hat das Lama nicht gesehen, muss ich sagen, ja, Leute. Ja, nicht gesehen. Ja, ich hol mir das Lama. Alter, wer schießt da? Scheiße, jetzt fahr ich runter. Ja, das Lama steht mitten auf der Straße, fix, und irgendeiner hat geschossen. Kann aber ein Querschläger gewesen sein. Da ist ein Loot Drop auch noch da. Ja, bei mir. Bist du unter Beschuss, oder was? Nein. Da ist kein Blue Life drin! Los. Ja, Blue Life, einen. Ja, für dich. Einen. Nimm jetzt einmal das Ding mit. Weißt du, da hinten ist ein Loot Drop auch noch. Wo? Da hinten? Links. Links. Wo ist denn bei dir links? Ah, da, ja, okay. Da hinten. Was war da hier? Warte, ich hab noch ein kleines RPG, nimm den zuerst. Easy, oder? Ich hab die Base dabei, die goldene. Ja, Verlosung war schon. Was da los ist. Was tust du? Hast du vor die Gegner oder was? Ja, ich hol jetzt den Loot Drop. Ja. Brauchen wir nicht Blue Life. Die Felsen sind zugelassen. Da schon. Der goldene Scar und Ding nemm ich mit. Tempo. Da liegt noch goldene Scar, gell? Ich hol's mir. Du musst fast. Na, wart, die kannst du mitnehmen. Easy, Alter. Scheiße. Das war der Fehler. Ah, da ist er. Der ist da. Hat sich eingebaut. Ja, da ist auch noch einer. Da sind zwei auf einen Haufen. Der scheiß Granatwerfer, der ist zum Kotzen. Was soll ich lauter machen, Maxi? Musst mir schon sagen. Ich weiß nicht, was du meinst. Da trifft die einmal noch bis Ziel. Ja. Ja, taugt da der Skin irgendwie auch nicht. Mir auch nicht, aber gekauft hab ich ihn. Ja, ja, ich hab die anderen auch gekauft. Tu ich mir den rein. Und der schwarze Ritter aus, fertig. Der Feisty Love Ranger ist schon auch sexy. So, jetzt halt. Ist jetzt laut, oder? Aber ich hab keine Abgaben mehr, das gibt's ja nicht. Es ist um 12. Maxi, was soll ich lauter machen? Sag's halt bitte. Ja? Und was ist um 12? Verlosungen hab ich schon zwei gemacht. Oh, der druckt mich nimmer. Leck mich am Arsch. Ich seh nix. Liegt da eh. Ich seh gar nicht, ich seh gar keinen. Ach so, ja. Nicht laut. Jungs, es war eine Verlosung, waren schon zweimal. Ich hab schon 20 Euro rausgehauen. Es sind mehrere. Ja, schon wieder vor mir, die Wichskrüppel. Oh, jetzt dran. Zwei ab. Tankstelle. Ja, passt jetzt, oder wie? Nein. Passt noch immer nicht. Okay, es hilft nichts. Nein, da ist ein Sniper, ich bin so blöd. AP. Oh. Ah, das bist du, Alter. Okay, leck mich doch am Arsch, Kruzifix, Kruzifix. Kennen alle nicht zusammen auch noch. Drecks-Sniper, aber ich leb noch, der bringt mich nicht um. Abuse, komm her zu mir, schnell. Ich hab kein Gun. Da ist eine Pampe drin gelegen, was du warst, oder? Wo ist er? Ja. Ah, mehr herum ist er. Ich seh ihn nicht. Ja, wo ist er? Hinter der. Nein, der ist drin. Da liegt sogar eine lilane Pampe da. Ja, ja. Da ist er drin in der Bude. Schaut raus. Ja, genau. Da ist er. Der Bursch. Geil. Hat er die Pampe grad liegen lassen, dass einer daherkommt, glaub ich. Oh, jetzt kommen die anderen. Die Pampe nicht mehr, oder? Hast du wiederbeleben, oder? Ja. Ja, ich hab nur einen Sniper. Aber bauen, bauen. Da kommt einer vom Berg irgendwie. Ich kann nicht, ich kann nicht bauen. Ich hab nur einen Sniper, Leute. Da, geh mal her. Da. Da liegt was herunter. Ich hab schon was. Ich hab aber nichts zum Bauen. Sind die Bäckerburschen? In dem Heidel drin ist einiges an Loot. Warte, ich muss mal schnell das Medipack einziehen. Ah, hinter uns im Nordwesten. Mich hat er. Geht's aus aus dem Haus. Jetzt, glaub ich, läuft er gleich da auf, wo ich war. Da kann ich nicht herkommen. Na, er trifft mich halt hart. Aber er ist. Wo ist er? Da unten. Da unten ist jetzt einer. Ah, shit, da ist noch einer. Ja, das war der 1 HP. Ja, vielleicht machen wir noch eine. Schauen wir mal. Wer sucht denn sowas wieder aus? Wer sucht denn sowas aus? Nie wieder da. Nie wieder da. Ganze Statistik verkackt. Ja gut, ich hab mir gedacht, ich seh was Blaues, flieg hin. Dann komm ich als Erster hin, dann ist der Sniper. Dann hab ich natürlich nicht getroffen. Wenn das a Pampe gewesen war, dann geht das Spiel ganz anders aus. Ja, Schwingen, was geht bei dir? Ich möchte mal gerne aus. Ja. Chillen. Ist klar, dass du für Aktion zu haben bist. Das war mir klar. Breaklabs, bist du schon umgezogen, oder was? Ja, ich hab meinen Morgenmantel schon an. Was? Ich hab meinen Morgenmantel schon an. Nein, ich mein, ob du schon zu Hause eingezogen bist. Zu Hause, fast. Ja, ich werd schon noch dauern. Oh ja, ich möcht lieber Frosty wieder. Ich mag auch Frosty. Da muss erst der Boden noch rein. Ein Klo hätt ich schon. Hast du schon reingepfeffert, oder was? Nein, gespült hab ich schon. Nur gespült, ohne Inhalt. Na, langweilig. Ja. Ich bin jetzt nicht extra umgegangen. Ich hab aber alles einmal ausgetestet vorher. Ah, da kommst du früh genug dazu. Ja, eben. Hey, Loot. Schauen wir mal überhaupt. Baum, scheiße. Alter, Baum ist ohne Ende Zeug. Ja, ja, aber ich brauch den Stern. Wo ist denn der Stern? Hab ich schon. Ja, ich hab einiges zum Abgeben. Ein Pump hab ich schon. Da, Mini. Okay. Blaue EMP geb ich noch ab, liegt herum. Ah. Biggie hab ich auch noch, wenn's ist. Den spar ich noch. Gut, dann spar ich meine Zone jetzt auch noch. Gut, ich kann, ja, warte mal, wir haben noch nix. Peter, kannst mein Biggie dann haben? Ich hab grad einen Zone-Slab gefunden. Und da kein hergeflogen, oder was? Ich fahr mit der Affe noch. Oh, ich hab auch noch mehr einen Biggie. Hau ma hier jetzt rein, dann kann ich Zone-Slab bei anderen haben. So. Ja, warte, du brauchst eh einen. Wir haben einen Zone-Schlepper. Ach so. Ich kann noch brauchen, aber ich geh jetzt mal in so ein anderes Haus. Also blaue AK. Wo? Ah, nice, Alter, nimm ich sofort, Alter. Ich hab auch noch mehr ein Biggie, zwei Biggies. Willst du den dann am HP mit dem anderen? Ja, ja. Ja, ich mein, am Peter. Ich hau jetzt mal zu, ich hab gleich. Ja, und den anderen. Kannst du en HP geben? Der hat sich schießen. Ich hab aa noch en Biggie über. Hast du, oder? Was sagst du? Jetzt hab ich aa grad en Biggie. Was hat sie überall? Ich bin herum jetzt. Ich geh grad auf den Tower auf. Ich hab das obere Haus gelootet. Oder ist das Slurp? Also so en Slurp hab ich übrig. Ich hab aa noch mal en Biggie, alles easy, ich hab zwei Biggies. Kann uns, ja, also, macht euch voll, Mann. Wo ist denn der Peter? Bist du? Ich bin am Tower. Tower, Tower, Tower. Ach, da ist der Tower. Ja. Der Potter? Ich. Schieß runner, schieß runner. Oh, Leute. Gehen wir zum Gehen wir zu den Flieger oder was? Oh, da war jetzt aa noch Kisten. Alter, lila, da ist ein Scar. Wer hat denn da gelootet? Ja, wer hat denn da? Wer hat denn da so schlecht gelootet? Das ist ein Wahnsinn. Grad en Sturmgewehr hab ich abgelegt. Nur blaue Burst bei mir noch da. Da war keiner. Ja. Da in der kleinen Bude da. Und kein Mensch drin. Ah, warte mal, da ist noch eine Kiste, ne? Da ist noch eine Kiste. So, da waren wir schon. Braucht jetzt noch jemand en Biggie? Nein, ich bin voll. HP, hast du schon, oder? Nein, bei mir ladt's jetzt grad auf. Ah, okay. Ah, ich brauch noch ein bissel Baumaterial. Ich hab 20. Aber hat der, ja, nicht so. Ja, noch gar nicht. Das ist schon relativ weit. Aber da haben wir Flieger da. Ja, können wir schon fliegen, wenn es ist. Was? So ein Luftballon, ne? Ja. Nein, der ist im Flieger weg. So, ja, dann bringt nix. Oder nein, im Flieger ist er nicht weg. Ah, ich nehm schnell einen, wart. Wo bist denn du? Ah, ich seh's schon. Ich glaub, das geht sogar im Flieger. Ja, hau ab. Zieht's am Flieger wieder hin, pass auf. Geht nicht im Flieger, geht nicht im Flieger. Doch, wenn ich daneben sitz, schon. Ah, ja. Wenn jetzt nochmal einer aufsteigt, dann zieht's ihn in T. Ja, zieht ihn schon ein wenig in T. Ein paar Busse fliegt selber. Ja, okay. Jetzt wird er wieder weiter fliegen, ne? Mal schauen. Under war, oder was? Warte mal. Warnschuss, ja. Da waren noch Kisten. Across the map. Irgendeiner schießt auf mich. Ah, ich hab bloß dahinter geballert. Aber ich hab gar nicht so viel Schuss. Nano-Flugzeug. Mit auf die, oder? Ja, da lang. Minis. Kann ich etwas decken? Kann ich mitnehmen. Ein Sturmgewehr. Ah, null. Minis. Liege mal auch, kann nicht weg. Oh, Leute. Mir reicht das Stiege zu AK. Blau Sturmgewehr. Nimm ich, wo? Ja, vor der halt. Wo der Container früher gestanden ist. Hab ich. Ah, gut. Fliegen wir wieder weiter, oder? So. Sauber gelootet. Fliegen wir wieder weiter. Wart, hauen wir das Ding noch zusammen da. Ich brauch noch ein Material. So. 300 Eisen, also. Automatisch. Aha. Ja, mein Luftballon ist jetzt doch weg. Aber wahrscheinlich, weil ich einen Fallschirm eingesetzt hab, ja. Ah, okay. Hammer. Herrenhaus, ha? Naja. Oder was? Block 2? Ja, Verlosung war schon, ich weiß nicht, vielleicht mach ich noch eine, aber schauen wir mal. Ah, ja. Oh, da ist ein Loot Drop in der Rennbahn. War ein Loot Drop drin. In der Rennbahn. Kann man schnell hinfliegen. Seh ich halt nicht. Nein, ja, es gang, wenn ich seh, und da HP. Nein, nein, ich seh ihn schon. Ja, jetzt sind sie schon wieder vorne, da geiert jetzt der Peter wieder hin. Das weiß auch jeder. Da schießt jemand. Von wo? Keine Ahnung. Ja, jetzt auf uns auch. Ja, jetzt mach bei die Rifts da. Das ist kein Loot Drop. Ja, doch, ein Rift ist da, aber. Was ist da? Schießen sie auch mal. Das ist kein Loot Drop. Das ist nur ein Flugzeug, oder? Ja, ich bin jetzt. Ich bin am Boden heruntergegangen. Ah, da sind sie, ja, ja, drei Leute. Laufen jetzt zum Rift hin. Oh, einer ausgenockt. Alter. Alter, der trifft mich hart, Alter. Warte, ich muss mal schnell mit. Alter, mich hat's erwischt, aber ich hab einen ausgenockt. Die healen sich grad. Ah, die schießen auf mich, die Lampe hier. Fliegt einfach durch. Achso, bist du da? Na, jetzt kommen's. Ah, scheiße, die haben die Granaten. Tut mir leid. Wo sie da vorne ist einer ausgenockt. Aber Beim HP gibt's auch noch. Jawohl, einer down. Ah, den hab ich dreimal erwischt. Bei mir rausgeschossen. Stark, zwei down. Am HP hinten noch. Pass auf, weil der Dinger wirft. Ja. Der ist drin. Noch einer her. Da ist noch einer her drin. Oh, Alter. Das schluckt der schon wieder. Ah, von hinten kommt auch einer. Barbosi holt alle jetzt. Easy. Also, rechts, rechts, rechts. Das ist gut, gell? Nein, jetzt sind's zwei. Oder zu dritt, oder? Ah, schade. Puh. Ja. Ich würd sagen, beim nächsten Livestream machen wir dann nochmal 10 Euro und nicht diesmal, dann haben wir vielleicht mehr, oder? Sind eh zwei Feiertage. Na, im nächsten Livestream nochmal einen Zehner aus oder so. Wo ist denn eigentlich mein Metal? Wo ist denn eigentlich mein Metal-Sound? Ah, da. Das ist cool, oder? Tät ich sagen. Jetzt lang wer ich jetzt auch nimmer machen. Ich hab mal anhört, wie sich der Sound anhört. Wo ist denn eigentlich mein Metal? Wo ist denn eigentlich mein Metal-Sound? Das ist cool, oder? Das ist ja fast zu laut, oder? Das ist ja fast zu laut. Jetzt halt, ha? Nacht, Maxi. Nu? Auch gut. Happy oder was? Da ist schon fast nichts mehr anderes übrig. Happy Helmet. Nacht. Gute Nacht. Ja, was sind das für epische Funken, wo ich da hab? Da hab ich noch nie gesehen. Was? Ja, so wie wenn so einer flext. Wirklich. Das ist kein Dampf. Bist du in der Lonely oder was? Geh einmal ganz um. Ganz anders. Alter, ich hab am Schlag. Alles voll da, wenn du zum Christbaum gehst. Okay. Da ist gar nichts mehr in dem Haus. Der Turm ist auch total klar. Kriegen wir leicht jetzt. Ich hab da noch einen Sniper zum Abgeben. Ein Geschenk. Ja. Oh, ich hab auch noch eine blaue Sniper. Ich kann den mitnehmen sogar. Alter, Controller, fuck. Gibt da keine Vorwarnung nimmer, oder was? Das ist aber schon ein Witz, oder? Also in meinem Haus da im Osten. Ja, die Sniper nemm ich jetzt mal mit. Wenn's einer mag. Warte mal, die Sniper. Wo ein Geschenk? Ein blaue AK. Ja, die Sniper lass ich dann da. Ich hab noch zwei Slurp da in meinem Haus. Zwei Slurpees. Lass ich da auch liegen. Ich hätt noch eine Heavy Pump, eine lilane. Oder eine neue halt. Eine Geschenkebox. Und noch ein Sniper. Krasse Extremsituation, ne? Das darfst laut sein. Fragezeichen? Ja, das ist ja ein Witz, ey. Geht's nicht aus? Ja, wo haben wir jetzt gehört? Weiter im Südosten. Im Erdgeschoss, in einem von de gressten Heiser im Südosten. Wo is die Kisten? Da, wo die Geschenkebox steht. Ja, aber dann rechts. Dann wieder mehr nördlich. Genau, dann bin ich gefunden. Ja. Ja, Grenzstunde. Hast du, oder? Ja, hab ich. Hast du das gerade rausgebracht? Wieder zieht sich doch ein. Da ist noch ein Geschenk. Immer zum Polarpeak laufen. Das ist wieder voll schon, ne? Ah, Minis? Ja, nemm ich mit. Scheiß Grappler brauch ich eh net. Nee, nee, umgeh damit. Genau, für 10. Ah, ich fahr schon. Jetzt haut er mir aber. So, da oben, ey. Du weißt. Okay. Oh, da sind zwei Flugzeuge grad. Den kann er ganz schnell umdisponieren. Aber da haben auch schon welche. Ah, so, du hast mich was gefragt, okay. Ja, wo hat's denn schon? Da fliegt auch einer. Babusi, zu dir kommt grad einer mit dem Seil. In dei Station, ein Gegner. Zwei haben's. Ja. Geh mal zum Babusi und mir helfen. Nein, wieder. Ach so, da hinten. Ja, wart, da komm ich auch mit. Ach, leck mich doch, ich mag nimmer. Synchronix, gleich, gleich. Grad intens. Ah, shit. Wo ist denn der? Ich schmeiß mal ein paar Granaten rein. Wo sind denn die? Wahrscheinlich da drin, ja. Einer ist down und einer ist weiß. Wo waren? Da ist noch einer rechts. Das ist mein Ding, das ist mein Ding. Ups. Wieder. Achso, ich hab. Ah, da ist einiges da. Ich hab ein Medipack. Hab ich auch. Und Minis. Zwei brauch ich selber. Und Granatwerfer ohne Ende. Oha. Da ist noch eine schwere Pump. Braucht noch jemand ein Medipack? Ah, da steht, es liegt eh noch eins da. Ah ja. Also. Ja, bei mir auch, weil dann nemm ich's mit. Da ist noch ein Mini. Da ist noch ein Mini, ja, ja. Warte mal, das Mini kann ich auch noch abgeben. Ah, warte, ich nemm den mit. Auch wenn ich nicht mag, aber. Die Medipacks kann ich stacken, wenn's ist. Ja, die Zone ist gleich da. Da hinten ist auch noch ein bisschen. Da ist noch ein Mini, gell? Da könnt ihr den mitnehmen. Müssen wir runter da. Nein, nein. Alter, da ist ein Zonenslurp herin. AP. Brauchst du den? So aber auch drauf, oder? Nein, hau den du rein. Ich hab ihn mit Flieger. Wie weit ist denn? Ja, kannst schon machen. Ja, ab geht's. Alter. Alter. Jetzt. Ja, wie du auch immer, Richard. Du bist auch immer so leise. Die anderen sind anders leise, schreibt er. Ja, kann ich auch nix machen. Ich weiß nicht, warum das so ist. Ja, Verlosung war schon. Nächsten Livestream gibt's wieder Zehner. Ich hab schon 20 Euro verlost heute. Einfach abonnieren, ganz easy. Jetzt hat's mein Ding zerrissen. Wo sind wir hin? Oh, wer schießt da? Geschossen, ja. Sieht jemand was? Hinter uns, ja. Da ist ein Flugzeug. Hinter uns direkt. Fett gehittet. Alter. Der ist wieder über uns. Und zwar ein Sportflugzeug. Ich glaube, der ist gleich aus. Ja. Ja. Der ist aber auch gleich. Ah, ich bin aus. Ah, ich bin so low, ey. Meine Fresse, mich erwischt's da wieder. Geh auf Retail. Warte, Scheiße. Ich komm zu dir. Wo bist denn du? Ich komm auch gleich über Trampo. Oh, pass auf, da schwebt einer hier rechts. Ja. Was soll denn abgehen? Nicht wirklich geplant. Warte mal. Was hat's denn jetzt da vorne? Ich muss ein bisschen springen. Kommt zu euch. Habt ihr die Base aufgebaut, oder was? Ja, die ist meine. Ich hab halt nur mehr. Ja. Medipack hab ich noch. Wenn du das brauchst. Ah ja, gut. Warte, leg ich her. Hab ich hingelegt. Da einer zu euch runtergesprungen. Hast du eine Mini für mich, oder was? Ah, gib mir einen Pick. So, jetzt hab ich mich grad. Da kommt noch einer. Wo? Alter, der war doch drin, hundertprozentig. Südwesten läuft er. So grad aus. Komm her, du Sack. Ah, der eine ist down. Flieger ist down und 50er Hit hab ich ihm auch noch gegeben. Ist er nicht. Da, der erschossen. Ich brauch einen Loot. Da ist noch einer. Na, shit, der hat mich gesehen. Von woher? Osten. Der war doch drin, hey. Pass auf, der Sniper. Der ist auf dem Häusl am Dach rum. Ja, ich weiß schon. Ah, ja, ja, ja. Ja, da war der Raketen. Okay, das gibt's ja nicht. Ganz ein anderer. Ein ganz anderer. Oh, bau erst mal was hin. Voll obi. Ja, ja. Wieder beim gleichen. Ich hab einen Raketenwerfer dabei. Ja, er trifft mich halt einmal, gell. Kommt noch einer her zu dir. Boah, Alter, der ist anders flink gewesen. Lebt der eine noch? Jetzt glaub ich, haben wir's noch nicht. So. Ah, zwei. Schade. Zwei. Ja, leider hab ich ihn nicht. Der Wichser. Ja, Schwingen schaut auch zu, gell? Grüße gehen raus. Grüße gehen raus. Ja, ihr hört irgendwie so leise, ich weiß nicht, was ich da einstellen muss. So lauter jetzt. sagen soll. Ich weiß es net. Hört ma so, okay. Ja, jetzt schon, aber unterm Spiel ist es halt extrem laut wahrscheinlich. Ganz klar mei Headset schuld. Wie kann man das einstellen? So zu Weihnachten jetzt koi neies? Nö. Net? Salz in die Wunde. Ah, habt ihr ja da schon geredet. Ah, warte mal, in der Party vielleicht. Audiomix anpassen. Aber wenn's da 50 Prozent drauf gibt, dann kann's auch nix taugen. Passe Lautstärke für das nicht partyzugehörige Audio an. Das ist gut. Das ist das Beste, was ich gehabt hab. Sind sie jetzt lauter, die Burschen? Sound passt, sagt der Solo Skateboard Magazin. Hörst du die anderen auch, oder was? Die jungen Leute hören aber nix. Das guck ich eh nix an, ehrlich. Ich kann da schon Mikrofonpegel. Ja, das ist meiner. Aber Audiomix anpassen, Party-Audio schwer zu verstehen ist, verschiebe den Regler Richtung Party-Audio. Okay. Hol ich doch einmal. Party Animal. Jetzt glaub ich, es könnte sogar sein, dass lauter sind, die Burschen. Oh, wo fliegen wir hin? Haben wir irgendwelche anderen Spiele? Ja, wir haben ja nicht mehr viele Möglichkeiten. Ja, da sind jetzt einige rausgeworfen worden. Ach so. Es sind lauter Weihnachtsnoobs. Ja, dann. Easy. Ah, die können sogar fliegen. Scheiße. So, jetzt mag ich nicht gleich wieder. Sind sie jetzt echt lauter geworden, oder? Oh, da ist eine goldene. Goldene. Ja. Ach, ja, ich hab's. Vor mir wieder dann. Jetzt. Ja, Mann. Ich hab zweimal die gleiche Gang gefunden. Muss man den überall. Da ist ein Scar. Glaubst du nicht. Wo ist denn der? Da waren zwei Scars, ich hab goldene Scar und ein lilane Scar. Hinter dir, Peter. Ja. Nein. Ich hab bloß so eine scheiß Pistole gehabt. Wo ist denn der? Der ist über mir. Jetzt komm ich da nicht rauf. Nix, auch schießt mir zusammen. Ich hab noch einen. Ich hab ihn. Ich komm schon, ich komm schon. Ups, Peter. Geht da einer? Ich bau mal zu. Haben da noch da, oder was? Wo ist denn der Barbuse? Ich komm schon. Okay. Da schaut servus, er gibt. Oder kommt noch einer her? Warte, her was. Hab ich. Easy. Na gut, so easy war's nicht, aber Jungs, da ist, Alter, ich wirf euch Zeug hin, da schaut sie. Ich hab jetzt nur goldene Sachen. Da waren noch irgendwo Kisten. Da ist eine blaue Pump. Ja, goldene. Ja. Aber jetzt sind wir bei 27. Jawohl. Da war auch schon wieder jemand. Oh, Zone ist vorher auch noch ewig weit weg. Verheilung. Zone. Findet man schon noch. Müsst man finden. Ja, müssen wir schnell finden. Wieder Christmas Noobs ohne Ende. AP. Alter, auf mich schießt einer! Ich bin honest weg, scheiße. Wo ist denn der? Irgendwo da hinten. Ist gut. Ja, ich triff noch, ich triff noch mit den Dinger. Wo ist er? Irgendwo da. Ich schmeiß auch noch so rauf. Da ist er, ich seh ihn. Er ist gleich hin. Hab ihn. Boah, Alter! Merci. Alter, der hat mir anders abgezogen, der Pisser. Da, Medipack, da geh her. Ja, ich hab auch Medipack. Ah, ich hab einen Biggie. Und zwar. Habt ihr Medipacks, oder? Slurpee, nimm da halt die. Wart, ich brauch's. Medipack und zwo kleine. Ja, ich kann ein Ding aa nehmen, kennst du aa nehmen, ich hab noch en Biggie. HP hab ich, oh, hat sich en Truck reingehaut, oder? Ja. Peter, hau dir die Biggies, hau dir. Da ist noch e blaue Pump. Da, wart. Oh, hab ich aa noch. So, ist da noch. Ja, okay, dann nehm ich die. Ich glaub, das Medipack aa net so, ja. Verlosung war schon. War schon. Schon lang her. Ich hab drei Waffen, drei goldene. Ja, das verreckt in der Zone, wenn's blöd läuft. Ja, ja. Ja, da vorn war so ein Buggy gewesen, Peter, oder? Ist da nicht einer drin in? Scheiße, jetzt haben wir schon da, oder? Ja, da war noch mal einer schon. War so ein Teil war da gewesen zum Fahren. Ja, vielleicht so ein Rift zum Fahren. Aber halt nur für zwei. Aber Rift bringen uns auch nicht so viel weiter. Ja, Rift hat uns schon weiter. Wow. Ja, ich lauf jetzt einfach mal zu, das hilft ja nicht. Ja, ich glaub, Zone ist gefährlich. Die Kostkiste nehm ich noch mit. Da vorne am Flieger, da ist doch die Station. Stimmt. Ich nehm jetzt einmal das Rift da. Kommt da noch jemand? Oder kann ich da reinhupfen? Nein, geh rein. Gerne. Ich komm, nein, ich komm. Also? Ich komm nicht. Ich komm noch. Lass. Machst du eine Live-Story, oder? Du musst aber schon meinen Kanal verlinken. Da ein Flieger ohne Ende, Leute. Ja, da gehen wir. Und drei Flieger und keiner war noch bis jetzt da. Und Verbände kann ich mitnehmen, easy. Auto war auch da. Wahrscheinlich das. Fliegt ja schon, oder was? Ah, ja, ich wollt eigentlich noch nicht. Wo ist denn der HP? Ja, der kann selber fliegen. Ja, ich flieg mit dem HP mit. Ja. Wart, ich flieg mit dem mit. Bin schon da. Das wär jetzt episch, Leute. Alter, geil. Rock oder was? Ja, zum Solo, Solo Skateboard Magazin abonnieren. Das ist alles episch. Fliegen wir einen Block oder was? Oh, hinter uns Rifts. Oder seitlich. Ja, schau, ich probier's. Ich schau schon. Probier stabil zu fliegen. Oh, da kommen noch. Echt einer und so. Links von uns. Ja, ich seh ihn schon, wart. Kann aber nicht nehmen, weil ich verkehrt sitz. Wo ist er jetzt? Ja, ja. Ah, der Herr unter uns, der Herr unter uns. Warte mal. Also den im Rift hab ich einen. Ich kann nicht schießen, weil ich das Flugzeug anschieße, ich Depp. Alter, ich spring raus, ich Depp. Peter, musst du weiterfliegen. Ja, wir fangen einen Wabuse auf. Nimmst du mir mit? Mal schauen, ob du zu uns herkommst. Ah, ich probier's. Ah, ihr seid zu weit weg. Ah, da erwischt man die nicht. Wart, ich brems. Ah, flieg weiter, es ist ja nicht mehr weit. Oh. Jetzt lauf ich. Bin schon unten, Alter. Rammler. Ja. Jetzt rammt der Baum. Steigen wir aus, oder was? Bin da. Ah, der ist schon da. Ah, cool, alles cool. Alles cool. Punktlandung. Ja, da, nee, aber. Das haben wir auch schon mal gehört. Punktlandung. Aber das hat uns hingehaut. Dafür kriegst du nicht hin, glaub ich. Aber ist auch wurscht, oder? Da natürlich. Lebt da noch jemand von uns? Nein, ich hab meinen Flieger fliegen lassen. Das war nicht mehr da. Wo ist denn die Kisten? Da ist noch viel Holz und alles dabei. Oh. Oder ohne Ende Palettes. Was, nehm ich mit, nehm ich mit, nehm ich mit. Ah, der Verlierer. Kann ich nicht liegen lassen. Gut. Weiß ja jeder. Haben wir nicht mehr in der Zone, ne? Ja. Schön mal Flugzeug, Alter. Schon frech. Das ist so sick. Nochmal was Goldens, ich flipp aus. Goldene MP, mag die epper? Brauchst du nicht unbedingt. Ja. Ja, bei mir. Ja, vor allem MP Mun. MP Mun muss ich schauen. Also jetzt brauch ich gar nicht eigentlich. Liegt da bei dem komischen Gebäude, ganz im Norden. Alter, was geht da ab? Alter, was ist das für Scheiße? Ja. Ja, die Kisten ist schon oft da. Schön langsam Zone, gell? Fliegen wir, gehen wir oder fliegen wir? Ja, fliegen. Ja, da fast. Ja, ich hab auch einen Flieger. Ja, ich muss erst mal. Lasst mal einen übrig, oder unten? Kann ich schon mitnehmen. Ja, da haben noch einige. Ich glaub, das sind eh vier da hin. Ja, ja, da haben noch einige. Mahlzeit, frohe Weihnachten, Mahlzeit, Futtersack. Warum fliegt er nicht? Alter! Oh, bei mir ist ein Flieger. Ich hau ab. Oh. Ich hab Angst. Scheiße, was ist denn das? Er schießt auf mich. Sitzt da, ja. Wo denn? Ja, jetzt direkt unter mir. Oh, ich bin aufgesessen. Ist am Boden unten. Ja, da ist er. Ah, scheiße, ich bin aufgesessen. Da waren sie irgendwo. Oh ja, da steht der Flieger. Ja, genau, da müssen sie irgendwo gelandet sein, oder? Geh mal hin. Jetzt schießen sie, ah, jetzt treffen sie mich schon wieder wie Sau, ey. Boah, 230er, oben am Dach ist er, ja. Achtung, der Richthofen macht es. Oh, oh. Die sind rechts geflogen, gell? Das ist, ja. Waren die? Haben wir aussehen, oder was? Ja, ich bin aussehen. Ich hab aussteigen müssen, mein Flieger ist festgehängt. Scheiße, jetzt bin ich im Flieger. Ich hab auch wieder einen Bug gehabt. Wo ist denn der? Einer ist weiß am Dach rum. Oh, ja, shit. Ah, ja, läuft mir noch. Ich bin so blöd. Oh Mann. Da kommt ein Auto. Ja, wo ist denn der Typ? Direkt vor dir. Ja. Ich hab jetzt überhaupt nicht peilt. Da kommt noch einer. Da ist auch noch einer. Halt, da ist noch einer. Was? Wo waren der? Dann zwei waren da. Aber ich seh ihn nicht. Wo waren die? Ah, okay. Ich glaub, das war's. Ah, eins haben wir noch. Auf alle Fälle. Eins geht alle, Eins geht alle rein noch. Ja, wenn du eins musst, aber dann ist Schluss. Zeigt der Applaus oder was? Alle. Merci, merci. Wie viel hast denn da zahlt für das Ding, hä? Was haben sie denn dir gezahlt? Du, das Das ist die Frage. Kommt nur von meine Skills, ne? Das kommt nur von meine Skills. Eigentlich wollten sie einen En Skin mache, ne, aber ich hab so ene Hamsterbacken, ne, das is net gange. Aber hab mer gesagt, mache mer das. Jupp. Weißt, wo geht's hin? Genau, weißt, wo geht's denn hin? Oh, Tilted Games Schuss. Vielleicht is es ja noch net das letzte. Gehn mer L oder was? L is ja gleich vorn. Ja. Haben wir schon, ja. Ja, aber ich bin froh, wenn ich überhaupt irgendwas da gehabt hab. Alter, der hat keinen Gleiter neben mir. Ja, der buggt zur Zeit ohne Ende. Mancher hat en schief. Ja, der hat en schief. Kommt da einer von euch noch? Ja, ich bin noch in der Luft. Da is ein Biggie. Wo is der hin? Der is vor mir runnergehupft. Ich hab kein Pump. Ich hab e Kisten aufgemacht. Brauchst du e Mini? Was? Ich trink grad. Irgendwo is einer, gell? Aber da is noch einer bei uns. Oh, da, bei mir. Da runter, hol. Da is noch einer hergeflogen. Von unserem Haus. Einer schießt auf mich. Wo is der? Oh, Minis brauch ich, sorry. Ja, Falle. Seid ihr net im L oder was? Ja. Wir haben die Falle. Falle gelegt. Ich hab e Falle gelegt. Wo haben doch da noch welche hergeflogen? Ja, ich hab mir jetzt auch gedacht, bloß bei uns, aber die haben abgehauen, glaub ich. Also einen hab ich. Alles fertig. Backstein haben auf jeden Fall irgendwie. Immer noch nur meine Tante, also. Da kommt einer. Von wo? Machen wir da einen Lauf. Aha. Nee. Ja, dann geben wir mir Backstein, oder wie? Warte mal schnell. Haben auf jeden Fall gelandet. Das ist noch meistens. Oh ja, die springen jetzt, gell? Wo? Bei uns im Westen, gell? Backstein net, oder? Ja, da haben sie sich aufgebaut. Sind die weg, oder was? Ja, die sind schon weg. Da is e AK, blaue. Ja, der Burst zum Abgeben. Ja, ich hab noch gar nix, ja. Den Burst leg ich ein. Okay. Wo denn bei euch? Unten? Oben? Unten, eins runter, weiter. Ich geh mal aufs Dach auf, is immer gut. Warte, wollte grad sagen. Ich muss aber, ich hab e Scope da, ja. Oh ja, ich seh's schon da hinten. Wie es fighten. Der kann. Einer steht im Fenster, glaub ich. Wo? Einer nicht. Ah. Einer is runnergefallen. Runnergefallen, oder? Da is noch einer im anderen Haus. Unten läuft er. Triff ich natürlich net. Ja, jetzt im Tennisplatz. Wirfst du da Dynamit hin? Ja, Tennisplatz, ja, der läuft jetzt grad weiter. Alle, wo? Der Tennisplatz sind weg. Der is jetzt wieder links gelaufen in die anderen Gebäude. Steht grad noch am Backsteinhaus herum. Also, das is für jetzt. Wo waren die hingebissen? Wieder so in Mitten, also so Richtung Südwesten, Süden. Was ist da? Nee, nee, nee. Ja, nicht. So eine Backe. Okay. Ah, da oben, oder? Irgendwo da müssten's doch sei, oder? Die Sonne kommt da schon. Ich seh's net. Die alle abgehaut. Das gibt's ja normal net, oder? Medipack müssen wir noch mitnehmen. Da is mit Sicherheit noch net alles gelootet. Null, Alter. Ah, da unten is er. Laufen. Direkt vor mir. Ah. Zwei, drei. Nee. Was? Dynamit? Kommt runter, Alter, das trifft's hart. Alter, der läuft direkt neben mir. Is er net? Da han zwei drin. Ach, Scheiße. Ah, hab mich schon. Nein, okay, ich bin. Ah, da is er. Fix, ich hab nix gesehen. 84. Wie is der noch, oder was? Scheiße. Ja, die han schon alle da. Er baut mich ein. Von links kommt er. Ach, scheiß Pump. Ja, fast. Mun drin. Ja, ich hab HP hat er noch. Nie Mun gehabt. 6 hat er noch. Naja. Ja, in Position bleiben. Ja. Für mich war's es. Ja. Gute Nacht miteinander. Gute Nacht. Genau. Ja. Gutes Nächtle. Gutes Nächtle. Ja. Jetzt brich ich aber dann ab. Ja, ich wer bald abbrechen. Okay, also, gutes Nächtle. Ciao. So. Na, Leidels, dann werden wir Feierabend machen, ne? Und wünsche euch gute Nacht und bis zum nächsten Mal. Nächstes Mal wieder 10 Euro PSN. Auf meinen Nacken natürlich. Geb ich aus. Cool, dass ihr alle dabei wart, ne? Gutes Nächtle und coole Feiertag. Weiß jeder. Gute Nacht.